Apakah di dalam kubur ada siksa kubur? Apakah di dalam kubur ada nikmat kubur? Dalilnya mana? Kalau ada orang yang tidak mau membenarkan bahwa di dalam alam kubur itu ada siksa dan ada nikmat kubur, itu bodoh banget kata beliau. Berarti mereka-mereka itu tidak tahu dengan agama Islam. Padahal mereka agamanya ngakunya adalah agama Islam. Fir'aun dan keluarganya dipersiapkan masuk ke dalam neraka setiap hari. Berarti sehari-hari itu ada neraka itu di mana? Di alam kubur. Dan besok ketika hari kiamat tiba, besok, ini kan durung. Berarti sekarang dia di alam apa? Al-mithalu utawi conto asabi'u kang kaping 7 iku hal fil qabri na'imun wa adzabun. Al-mithalu utawi iki iku conto. Al-mithalu utawi iki iku conto asabi'u kang kaping 7 hal fil qabri ana toh iku tetep ing dalem kubur. Hal fil qabri ana toh iku tetep ing dalem kubur. Naimun utawi pira-pira nikmat, wa adzabun lan siksa. Kita masuk ke dalam pembahasan yang nomor 7. Setelah pembahasan yang nomor 6 itu membicarakan tentang ziarah kubur. Nah, setelah kita membahas ziarah kubur, maka yang ketujuh ini membahas tentang hal fil qabri na'imun wa adzabun. Apakah di dalam kubur itu ada siksa dan ada nikmat? Seperti yang kita pahami, di dalam kubur ini ada nikmat kubur, ada azab kubur. Dalilnya mana? Nah itu. Asale wong saiki iku mesti sing diluru dalile mana? Dalile mana? Ingat, dalil itu diambil dari apa saja? 1. Al-Quran. 2. Hadis. 3. Ijma. 4. Di dalam ziarah, kita flashback ya. Di dalam ziarah, apakah ada dalil ziarah kubur yang diambil dari Al-Quran? Tidak. Tetapi tidak kemudian, oh berarti orang no dalile lawong di dalam Quran tidak ada. Enggak. Karena dalil itu tidak hanya bersumber dari Quran, bisa jadi dia dari hadis. Maka ziarah kubur itu diambil dari dalil hadis banyak. Sayyidatina Aisyah, dari Sayyidatina Fatimah, dari sahabat-sahabat banyak. Nah, sekarang yang akan kita bahas adalah apakah di dalam kubur ada siksa kubur? Apakah di dalam kubur ada nikmat kubur? Dalilnya mana? Angkara ingkar, angkara ingkar adzabal qabri ing siksane kubur. Angkara ingkar adzabal qabri ing siksane kubur, wa na'imahu lan nikmate kubur. Wa na'imahu lan nikmate kubur. Sapa unasun pira-pira menungso. Sapa unasun pira-pira menungso yantasibuna kang padha, yantasibuna kang padha sebangsa. Sapa unas yantasibuna kang padha sebangsa. Sapa unas
ilal islami maring agama Islam, ilal islami maring agama Islam, waqad barhanu lan temen-temen gawe dalil sapa unas, waqad barhanu lan temen-temen gawe dalil sapa unas, biingkarihim kelawan ingkare unas, biingkarihim kelawan ingkare unas, hadza ing iki azab kubur wa na'imahu, hadza ing iki azab kubur wa na'imahu, ala jahlin ing ngatasé bodho, ala jahlin ing ngatasé bodho, fahishin kang banget, fahishin kang banget, bidinihim kelawan agamane unas, bidinihim kelawan agamane unas. Mbah Kyai Haji Ali Maksum ketika mengomentari tentang mereka-mereka yang tidak percaya terhadap adanya azab kubur dan nikmat kubur, ini beliau mengatakan orang-orang yang menolak terhadap adanya nikmat dan azab kubur adalah orang-orang yang bodoh sekali. Berarti bodohnya cuma sekali, tidak dua kali. Bodoh banget kata beliau. Ala jahlin fahishin bidinihim, orang yang bodoh banget tentang agamanya. Kalau ada orang yang tidak mau membenarkan bahwa di dalam alam kubur itu ada siksa dan ada nikmat kubur, itu bodoh banget kata beliau. Berarti mereka-mereka itu tidak tahu dengan agama Islam. Padahal mereka agamanya ngakunya adalah agama Islam. Tapi sebetulnya mereka bodoh tentang agama Islam. Fa innal kitaba moko temen saktuhune kitab. Fa innal kitaba moko temen saktuhune kitab, was sunnatalan hadis. Was sunnatalan hadis iku natiqoni ngucap karone, iku natiqoni ngucap karone, bima kelawan perkara yakunu kang ana apa ma, bima kelawan perkara yakunu kang ana apa ma, ana iku fil qabri ing dalem kubur, min na'imin nyatane pira-pira nikmat, min na'imin nyatane pira-pira nikmat, wa azabin lan siksa, wa azabin lan siksa. Padahal sebetulnya kata Mbah Yai Ali Maksum Krapyak sudah dijelaskan di dalam Al-Quran dan di dalam hadis penjelasan tentang di alam kubur itu ada nikmat, ada siksa. La yajra'uhu kang ora wani ing, la yajra'uhu kang ora wani ing man, la yajra'uhu kang ora wani ing man, ala ingkarihi ing ngatasé ingkare man, ala ingkarihi ing ngatasé ingkare man sapa muslimun wong muslim. La yajra'uhu kang ora wani ing man, ala ingkarihi ing ngatasé ingkare man sapa muslimun muslim. Tidak ada sebetulnya yang berani mengingkari bahwa di dalam kubur itu tidak ada nikmat, tidak ada azab. Aslinya tidak ada. Tidak ada yang berani. Tetapi ternyata ada yang berani. Maka yang berani-berani itu kata Mbah Ali Maksum berarti orang yang tidak tahu terhadap agamanya. Sampean-sampean nak orang ngaji ini ya sama.
agamane sampean agama Islam tapi pengetahuan Anda tentang Islam dangkal. Wa ilaikalan ngalapo sira, wa ilaikalan ngalapo sira albayana ing keterangan, wa ilaikalan ngalapo sira albayana ing keterangan. Maka simak keterangannya lebih lanjut. Qala dawuh sapa Rabbuna Gusti Allah Azza wa Jalla fi kitabihi ing dalam kitabe Gusti Allah, fi kitabihi ing dalam kitabe Gusti Allah tegese Al-Qur'an. Annaru yu'riduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumus sa'atu adkhilu ala fir'auna asyaddal 'adzab. Surah Ghafir ayat 46. Ditulis. Tidak ada keterangan ayat yang salah. Surat Ghafir ayat 46. An-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumus sa'atu adkhilu ala fir'auna asyaddal 'adzab. Ini ayat menceritakan tentang Fir'aun dan orang-orang yang iman sama Fir'aun. An-naru utawi neraka iku yu'raduna. An-naru utawi neraka iku yu'raduna den pentokake apa iku yu'raduna den pentokake sapa Fir'aun. Iku yu'raduna den pentokake sapa Fir'aun. Tulis aja dulu. Pentokake sampe nulis EP terserah. Yu'raduna den pentokake sapa Fir'aun wa alihi, Fir'aun dan keluarganya yang ndak mau iman. Iku yu'raduna den pentokake sapa Fir'aun wa alihi 'alaiha ing atase nar. Alaiha ing ngatasin nar ghuduwan ing dalem isu, ghuduwan ing dalem isu wa asyian lan sore, wa asyian lan sore, pagi sore. Fir'aun dan keluarganya itu akan dimasukkan ke dalam neraka pagi sore. Itu maksudnya setiap saat. Ndak kok pagi masuk, nanti setengah siang keluar, sore-sore masuk lagi, ndak. Ghuduwan wa asyian itu maksudnya seharian. Seharian Fir'aun dan keluarganya dimasukkan ke dalam neraka. Wa yauma taqumulan ing dalem nalikane jumeneng. Wa yauma taqumulan ing dalem nalikane jumeneng apa as-saatu kiamat. Dan besok ketika kiamat itu sudah datang, berarti sekilas ya, sekilas. Tadi an-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya, bahwa neraka dipersiapkan untuk Fir'aun dan keluarganya yang tidak mau iman sehari-hari. Kemudian diteruskan wa yauma taqumus saah, dan besok ketika hari kiamat tiba. Berarti kalau begitu neraka yang disebut an-naru yu'raduna ini kapan? Coba diangen-angen. Fir'aun dan keluarganya dipersiapkan masuk ke dalam neraka setiap hari. Dan besok ketika kiamat datang, paham enggak? Berarti sehari-hari itu ada neraka itu di mana? Di kubur.
di alam kubur. Dan besok ketika ketika hari kiamat tiba, besok ini kan durung, berarti sekarang dia di alam apa? Di alam kubur, meskipun dia diawetkan di museum, ya kan? Fir'aun itu kan diawetkan di museum, orang kok nang kuburan. Dia diawetkan di museum, artinya bahwa sebelum datang kiamat Fir'aun ini sudah disiksa. Dan besok ketika hari kiamat tiba, berarti durung kiamat belum datang pun dia sudah disiksa. Oh, berarti kalau begitu jenazah-jenazah itu sebelum datang kiamat di alam kuburnya dia boleh jadi disiksa, boleh jadi dapat nikmat. Al-Ghafir, surah Ghafir ayat berapa tadi? 46. Ini ayat yang menjelaskan tentang apa? Azab kubur dan nikmat kubur. Wa yauma taqumulan ing dalem nalikane jumeneng apa as-saatu kiamat adkhilu moko manjingake. Ya. Adkhilu moko manjinga sira kabeh. Adkhilu moko manjingno sira kabeh. Adkhilu moko manjingake sira kabeh, bolehlah. Adkhilu moko manjingake sira kabeh ala fir'auna ing keluargane Fir'aun. Ala fir'auna ing keluargane Fir'aun asyaddal azabi kelawan luweh banget siksa. Asyaddal azabi kelawan luweh banget siksa. Berarti sebelum kiamat datang itu sudah ada siksaan, sudah ada neraka bagi Fir'aun dan keluarganya. Dan besok ketika hari kiamat datang, maka malaikat masukkan mereka ke dalam azab yang sangat pedih, lebih pedih daripada ketika mereka masih belum kiamat. Kalau belum kiamat berarti masih di dunia. Maka orang-orang yang wafat tegese belum kiamat ini sudah mendapatkan siksaan, ya boleh jadi mendapatkan nikmat sebagai gambaran. Nak nang alam kubur disiksa kaya kuwi rasane durung ana apa-apane, mangke nak pun nang neraka lebih parah. Lah di alam kubur itu kita akan dapat nikmat yang belum apa-apanya kalau dibandingkan dengan nikmat yang ada di surga. Afhamatna wis mahamake ing kita. Afhamatna wis mahamake ing kita. Afhamatna wis mahamake ing kita apa hadhil ayatu iki ayat. Anna fir'auna ing temen saktuhune Fir'aun wa qaumahu lan qaumi Fir'aun iku yu'raduna den pentokake sapa Fir'aun wa qaumahu iku yu'raduna den pentokake sapa Fir'aun wa qaumahu alaiha ing ngatasin nar guduwan ing dalem isuk wa asyian lan sore. Wa asyian lan sore. Sudah bisa dipahami bahwa Fir'aun dan kaumnya akan disiksa setiap hari. Ayat itu tadi surat Ghafir ayat 40-46. Wa hadzal irdu utawi iki den pentokake iku layakhlu. Wa hadzal ardu utawi iki den pentokake iku layakhlu ora sepi apa hadza. Iku layakhlu ora sepi apa hadza imma ayyakuna ana kalane yen to ana apa irdu. Imma ayyakuna ana kalane yen to ana apa irdu iku fid dunya ing dalem donya. Iku fid dunya ing dalem donya au fil qabri utawa ing dalem kubur. Au fil qabri utawa ing dalem kubur au fil akhirati utawa ing dalem akhirat.
Au fil akhirati utawa ing dalam akhirat. Sekarang kita angen-angen, kita pikir kira-kira urusan neraka, urusan pedihnya siksaan itu di dunia, di kubur, apa di akhirat? Yang jelas tidak di dunia. Artinya yang jelas bukan ketika masih hidup, ya kan? Pedihnya apa? Pedihnya hukuman atau pedihnya siksaan itu yang jelas bukan ketika Fir'aun masih hidup. Karena ketika Fir'aun masih hidup, hidupnya dalam keadaan nikmat. Wong rojo kok, rojo Fir'aun, istimewa, raja kok. Maka ketika dia masih hidup, enjoy. Amma fid dunya lan anapun ing dalem donya, amma fid dunya lan anapun ing dalem donya, ya falam yakun moko ora ana apa zalika mengkono-mengkono hadzal irdu, falam yakun moko ora ana apa zalika mengkono-mengkono hadzal irdu iku qat'an mesti. Falam yakun moko ora ana apa hadzal irdu iku qat'an mesti. Kalau Fir'aun disiksa ketika dia masih hidup di dunia, mesti ndak. Kenapa? Karena di dunia ketika dia hidup dalam keadaan penuh kenikmatan, karena dia raja. Umurnya panjang loh Fir'aun itu. Bahkan Nabi Musa itu adalah merupakan anak yang diasuh oleh Fir'aun sendiri. Bahkan Fir'aun pernah mengatakan, apakah kamu lupa dulu ketika kamu masih kecil siapa yang mengasuh dan membesarkanmu? Kata Fir'aun begitu. Nabi Musa menjawab, ya ora mikir, pokok iki perintai Gusti Allah, biyen aku diasuh sapa ya aku rapak mikir, iki perintai Gusti Allah. Masalahnya Fir'aun itu umurnya panjang dan awet, orangnya awet muda, orang ketara tua meskipun umurnya sudah tua sebetulnya. Itu kan nikmat itu ketika di dunia. Wa amma fil akhirati lan anapun ing dalam akhirat. Wa amma fil akhirati lan anapun ing dalam akhirat tegese yaumil kiamah. Ya. Wa amma fil akhirati lan anapun ing dalam akhirat tegese fi yaumil kiamah ke atas. Fal ayatu moko utawi ayat iku takulu ngucap opo ayat. Fal ayatu moko utawi ayat iku takulu ngucap opo ayat bisoro hatin kelawan cetha jelas. Bisoro hatin kelawan jelas. Bisoro hatin kelawan jelas. Tubayyinu mertelaake opo ayat. Tubayyinu mertelaake opo ayat halahum ing tingkae halahum ing tingkae Fir'aun. Halahum ing tingkae Fir'aun. Hunaka ing dalem kene-kene neraka. Hunaka ing dalem annar. Boleh. Hunaka ing dalem annar. Kalau yang dimaksud annaru yu'raduna itu adalah nanti ketika yaumil kiamah, jelas wong Fir'aun ndak mau patuh kepada Nabi Musa, ndak mau menyembah Gusti Allah. Jelas fi yaumil hisab, fi yaumil mizan, dia adalah orang yang pasti disiksa. Nang donya ketika hidup dia hidupnya enak, di akhirat ketika fi yaumil hisab mesti dapat siksa. Nah kira-kira annaru yu'raduna itu kapan? Kalau di dunia ketika hidup tidak mungkin, di akhirat jelas. Lah antara dunia dan akhirat ini apa? Kubur. Paham? Antara kehidupan dan yaumil kiamah ada satu alam
yang terlewatkan. Apa alam itu? Alam kubur. Alam kubur itu adalah alam tengah-tengah antara alam dunia dan alam akhirat. Jelas sudah. Wa yauma taqumulan ing dalem dinane jumeneng. Wa yauma taqumulan ing dalem dinane jumeneng. Wa yauma taqumulan ing dalem dinane jumeneng apa as-saatu kiamat. Adkhilu padha manjingna sira kabeh malaikat. Adkhilu padha manjingna sira kabeh malaikat ala Fir'auna ing keluargane Fir'aun yang ndak mau iman. Ala Fir'auna ing keluargane Fir'aun asyaddal azabi kelawan luweh banget siksa. Asyaddal azabi kelawan luweh banget siksa. Oh, fi yaumil kiamah ya disiksa tenan, diremuk tenan karo Gusti Allah. Idzan ing dalem nalikane mengkono amma fid dunya falam yakun dzalika qat'an. Idzan ing dalem nalikane mengkono amma fid dunya falam yakun dzalika qat'an. Hadzal irdu utawi iki den pentokake. Hadzal ardu utawi iki den pentokake iku laisa ora ana apa hadza. Iku laisa ora ana apa hadza ora ana iku fil akhirati ing dalem akhirat. Jelas kalau di dunia ketika hidup nikmat, kalau di akhirat mesti bakale diremuk. Maka Fir'aun dan keluarganya disiksa ini sehari-harinya sebelum dia masuk ke alam akhirat fi yaumil qiyamah, berarti dia disiksa di alam kuburnya. Wa idzan tafalan ing dalem nalikane sepi apa ayakuna yen ta ana apa hadza. Wa idzan tafalan nalikane sepi apa ayakuna yen ta ana apa hadza iku fid dunya ing dalem donya wal akhirat lan akhirat. Ya ta'ayyana moko dadi nyata. Ta'ayyana moko dadi nyata apa ayakuna yen ta ana apa hadzal irdu. Ta'ayyana moko dadi nyata apa ayakuna yen ta ana apa hadzal irdu ana iku fil qabri ing dalem alam kubur. Wa hadza utawi iki al-mazkur. Wa hadza utawi iki al-mazkur iku dalilul kitab bidalile Al-Qur'an. Wa hadza utawi iki al-mazkur iku dalilul kitab bidalile Al-Qur'an. Alama ing ngatasé perkara nakulu kang ngucap sapa ingsun. Alama ing ngatasé perkara nakulu kang ngucap sapa ingsun. Bisa dipahami ya. Jadi ayat an-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyya ini konteksnya adalah di alam kubur. Bukan ketika di dunia dia masih hidup, bukan ketika setelah adanya yaumul qiyamah. Tetapi penyiksaan Fir'aun dan keluarganya ini sudah dilakukan sejak Fir'aun ada di alam kubur. Ketika datang hari kiamat numen maneh. Jadi nang alam kubur iku wis disiksa, engko nak tekan dina kiamat malah dadi nemen. Nah, ini merupakan dalil bahwa ada yang namanya nikmat kubur, ada yang namanya azab kubur. Nah, ora ono azab kubur kalau ndak ada nikmat kubur, ya ndak ada doa Allahumma ja'al
Allahumma ja'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Allahumma ja'al qabrahum, ya Allah jadikanlah kuburan mereka raudhatan min riyadil jinan, kebonan seperti kebonannya surga. Wa hufratan min hufarin niran wala taj'al qabrahum, dan jangan engkau menjadikan kuburan mereka seperti halnya bolongan yang ada di dalam neraka. Loh, kalau memang di alam kubur ndak ada nikmat, ndak ada azab, maka kita tidak diajarkan membaca doa yang seperti itu. Onone pengajaran doa yang seperti itu menunjukkan bahwa di alam kubur ada nikmat, di alam kubur ada azab, kan seperti itu, Mas. Wa ammas sunnatu as-sahihatu wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad. Inna nas'alukal afwa wal afiyah fid din wad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad.